Pokarẽ, ohai David Galeano Olivera. Peteĩ ko'ẽme ñanderupyty mba'asy vai ha opavavete japytapaite ñande rogamíme, py'ỹi ha porã jajepoheipa ha ñasẽ jave jaipurujoa tova mo'ãha, mborayhu ipoty ha ñaipytyvõ mayma tapichápe mboriahu apĩgui ndoguerekovéiva hi'upyrãmi. Péichango jaiko oñondivepa ha javy'aite jajapopaitére tekotevẽháicha mburuvichakuéra mba'e jerure. Ha nimbora'e ñande atukupépe mangurujukuéra hekomondaháva, hekopokovíva, hekopopindáva, pokarẽ atýra, jatevu rekópe ku jepiveguáicha otu'u hatã ñane retãmíre ha ohuguy'o ojuka hag̃uáicha háime omonandi pirapiremígui ko ñane retã. Umívango hína moña ivaiete nahetãrayhúiva, iñapovombáva teko tujuetágui. Ndaipóri voi mba'e ivaivéva tetã ñemondágui, ha'ete voíngo isýpe omondáva umi añamemby, teko pokarẽ, tapicha ky'a, teko tujupa, yryvu ra'y, hi'ãpesẽmba Paraguái retãgui ha pehopaite upe aña retãme ha pechyryry oñondivepa peẽ añamemby.